Craig Evans o cwmni bwyd Castell Howell. Yn syml o ddydd i ddydd, jyst gwerthu popeth ond am bwyd i'r cwmni, i fod yn onest. So, llestri, platau, glasses, lan i pethau sydd eisiau yn y gegin, fel ffwrn a bethau fel 'na. Mwy na dim yw gweld amrywiaeth o bobl. Mae rhyw yn wahanol pob dydd. Rhai nhw'n gallu bod yn anodd i delio gyda, ond mae hwnna'n part o'r swydd. Sy'n pawb yn syml i delio gyda, ond na'r part gorau amdano fe, yw siarad gyda lot o wahanol bobl. Wedi dewis i weithio yn Sir Gar, jyst i... y peth cyntaf mae teulu yn honni o Sir Gar rhan fwyaf. A mae hwnna'n part mawr o weithio yn Sir Gar i fod yn agos i teulu, yn rhaid gyda plant bach a pethau fel 'na. Ond hefyd, mae'r opportunities i gael yn Sir Gar i wneud unrhyw beth i fod yn hollol onest. I fod yn onest, nes i ddim dewis y sector yn bwriadol, jyst trwy treol lot o wahanol bethau. So, dechreuais i yn rygbi, fod yn hollol onest, a wedyn mlaen i ailgylchu ar ôl ni, a wedyn nes i bach o werthu insurance, a wedyn wedi dod mewn i'r swyddyn, yn lwcus iawn os chi'n gwneud gwaith eitha teidi yn Castell Howell, mae'n edrych ar ôl chi, a wedi bod yma am 7 mlynedd nawr. Mae'n lle dda i weithio. Ni'n cael ei edrych ar ôl gan y pobl uwch ben. Wastad yn diolch am y gwaith da ni'n neud. Yn amlwg os mae pethau ddim yn cweit yn mynd yn dda. Mae'n helpu ni i symud mlaen fyd, dim jyst rhoi stŵr o'n i roi yn syml. Ond mae'n jyst yn helpu ni mlaen datblygu swydd, datblygu sgiliau. Mae'n neud yn haws i ni wneud y gwaith. Oes, mae potentially datblygu gyrfa. Fi wedi dechrau yn gwerthu pethau non-foods fel nhw'n galw fe yn y sector. Mae cyfleoedd i symud lan mewn i wahanol sector yn y busnes i hunan. Os ydych chi moyn datblygu a wneud sgiliau gwahanol. Ond yn syml fyd, os ydych chi moyn symud i fyny yn rhannu o'r busnes, mae hwnna'n bosibl. Peth mwy o cyffroes yw, mae potential i ddatblygu. A dim jyst yn Castell Howell, yn Sir Gar unan, yn gwneud pethau tebyg, neu symud mlaen i pethau sy'n fwy technegol, neu sy'n angen fwy o sgiliau i ddatblygu mwy. Mae jyst yn cyffroes bod y cyfleoedd yna i gael gyda ni. Paidwch bod yn ofn mynd mewn i swydd chi'n meddwl sydd ddim yn special neu ddim yn rhoi lot o arian fel petai. Jyst treiwch rhywbeth. Yn y diwedd ffindwch chi mas beth chi'n moyn wneud a wedyn bydd chi'n gallu symud mlaen yn y swydd yna. Mae gwahanol swyddi, yn amlwg mae eisiau gwahanol sgiliau i wneud, rygbi fel petai. Mae eisiau chi fod yn rhan o tîm a neu'n siŵr bod chi'n prynu mewn i bethau mae'r tîm yn wneud, tra bod chi yn datblygu sgiliau chi i helpu'r tîm. A mae hwnna'n rhywun peth ta pwy swydd. Mae wastad tîm petai mewn pob swydd. Mae'n amlwg bod y pethau yna, y sgiliau yna, yn helpu trwy pob swydd. Mae jyst yn dibynnu fel eich chi'n defnyddio nhw. Yr unig cynnor mynd i peidiwch bod yn ofn i dreul rhywbeth. A mae hwnna'n syml. Mae lot o swyddi mae pobl yn edrych lawr arno, ond peidiwch bod yn ofn i dreul y swydd na, achos bydd chi'n dysgu sgiliau, felly bydd yn helpu mewn rhywbeth arall. Cant y cant, mae'r sgiliau Cymraeg
fi'n lwcus byddwn i'n gweud bod fi wedi tyfu lan yn siarad Cymraeg ers ers fi wedi cael ei eni. So fi'n eitha hapus a yn browd iawn bod ni'n gallu defnyddio'r iaith Gymraeg. Mae'n helpu mas draw yn wedig yn y blaen i'n Sir Gyfyrddin. Mae lot o bobl yn siarad Cymraeg. A mae jyst yn helpu weithiau i torri rais gyda rai pobl. Mae rai pobl yn well dyn ni, yn wedig y cwsmeriad, rhai o cwsmeriad ni'n mynd i weld. Mae well dyn nhw siarad yn Cymraeg na Saesneg a yn amlwg mae hwnna'n helpu. Mae lot o manteision i weithio yn sigar. Yn amlwg mae lot o lefydd ni ddim yn meddwl amdano. Gallu weithio yn yr awyr iach. Fi'n bersonol yn hala lot amser yn Pembrey gyda'r plant a teulu. A mae lot o swyddi sy'n gadael pobl i weithio mas yn yr awyr agored. A i fod yn onest, mae Sir Gar yn eitha da i fod yn weithio mas yn yr awyr agored. Lot o bethau i weld. Lot o sites, lot o views fel petai. Mae jyst yn lle hyfryd i fyw a i weithio i fod yn onest.